Moin, moin, ihr Leevsten. Ich bin die Lisa und hier bei Eat Platt Love lernen wir zusammen Plattdeutsch. Vielleicht hat die eine oder der andere von euch ja schon mal den Spruch gehört: Bist du unsicher, ob mir oder mich? Schnack platt, dann vertüdelst du das nicht. Stimmt das denn wirklich? Dem gehen wir heute einmal auf den Grund. Das Zauberwort hier sind Pronomen. Aber damit will ich euch gar nicht langweilen. Wir gehen gleich direkt in die Anwendung. Im Hochdeutschen haben wir einmal den Akkusativ mit mich, also zum Beispiel: Ich freue mich. Oder den Dativ: Ich kaufe mir etwas. Es sind zwei unterschiedliche Wörter, wo man doch ab und zu mal durcheinander kommen kann. Wie ist das jetzt in Plattdeutsch? Übersetzen wir das fix. Hier sehen wir, auf Plattdeutsch heißt es: Ik frei mi, also ich freue mich, oder ik kööp mi wat. Beide Worte, mir und mich, sind beim Plattdeutschen übersetzt mit dem Wort mi. Gucken wir uns auch gleich noch einmal die zweite Person an, also du freust dich oder du kaufst dir etwas, sind im Plattdeutschen: Du freist di oder du kööpst di wat. Noch einmal ganz kurz und knackig: Mir und mich im Hochdeutschen sind einfach nur mi im Plattdeutsch, dir und dich einfach di. Viel, viel einfacher, also ein weiteres Argument, Plattdeutsch zu lernen, weil es viel, viel einfacher ist und du dich überhaupt nicht mehr unsicher bist. Mit mi und di liggst du jümmers richtig.